qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Kuv yog Npuag Txoov Xyooj, hais lus tawm ntawm Extreme News tuaj. Hnub no twb txwm 17 hli ntuj tim 22 xyoo 2026, rov qab tuaj rau saum huab cua hnub no, yuav qog qhia cov tsov rog nyob rau qab ntuj khwb no nrog rau lwm yam xov xwm tseem ceeb kawg nkaus kuv mus nrhiav pom hnub no. Yog li thov caw tsoom niam tsoom txiv tsoom tub tsoom ntxhais txhua leej txhua tus nrog kuv mloog thaum pib txog rau thaum xaus. Ua ntej tshaj plaws qog qhia koj xov xwm uas tseem ceeb nyob rau tuam ceeb Washington DC, xws li nag hmo hnub Tuesday, 7 hli ntuj tim 21 nyob tuam ceeb Washington DC, Pete Hegseth yog tus tuam thawj nres kob tsov rog Iran tau ntoj ncig tuaj mus tim ntsej tim muag sib tham nrog rau nom tswv qib siab Congress nyob rau tuam ceeb Washington DC. Txoj kev sib tham zaum no kuj tau nug ntau tsav ntau yam los ntawm nom tswv qib siab, thiab tsis tas li ntawd Pete Hegseth tau tuaj mus qog qhia lub hom phiaj txoj kev ua tsov ua rog, thiab tsis tas li ntawd txoj kev ua tsov ua rog yav dhau los nyiaj txiag siv tag npaum li cas. Qhov tseem ceeb tshaj plaws Pete Hegseth tau qog qhia tuaj lawm hais tias nyob rau kob tsov rog Iran tau sib ntaus sib tua tau 140 tawm hnub, yog li ntawd txoj kev siv nyiaj txiag twb tag 37.5 billion los lawm. Thiab tsis tas li ntawd tseem xav tau 95 billion los mus siv sai sai kiag nyob rau xyoo no, vim rau qhov tam sim no kiag tsov rog kub ntxhov loj hlob. Yog li ntawd 95 billion ntawm no yog nom tswv qib siab tsis tso cai los mus rau Pentagon siv, yuav ua rau teb chaws Xahav Amelikas cov tub rog ntawd tej mos txwv riam phom cuab yeej txoom tam dav hlau ua tsov ua rog yuav short los puas yog tsawg zuj zus ntxiv. Yog li ntawd xav tau cov nyiaj txiag no urgency sai li sai tau kom nom tswv qib siab cia li tso cai. Thiab tsis tas li ntawd, President Trump nrog rau Pete Hegseth lawv tseem muaj tus pheem kam noj npais xav siv 1.5 trillion nyob rau xyoo 2027 npaj los mus ua tsov ua rog tiv thaiv lub teb lub chaw, thiab hais txog txoj kev kub ntxhov nyob rau qab ntuj khwb tsuas muaj yuav loj hlob. Yog li ntawd cov nyiaj txiag 1.5 no xav tau rau xyoo tom ntej no. Tab sis nom tswv qib siab kuj muaj ntau tus nug txog hais tias tsis tsim nyog yuav los mus siv tej nyiaj txiag ntau npaum li no mus ua tsov ua rog. Ua li cas tej nyiaj txiag ntawm no qhov zoo tshaj cia nyob rau lub teb lub chaw los mus phav thab nam xab xam lub teb lub chaw txhob mus ua tsov ua rog. Kuj muaj qee tus nom tswv qib siab kuj tau hais tawm tuaj tias tsim nyog kawg nkaus yuav tau muab tej nyiaj txiag ntawm no mus pab cuam rau lub teb chaws Xahav Amelikas cov tub rog kom lawv thiaj li muaj lub dag lub zog, lawv muaj nyiaj txiag ces lawv thiaj li mus yeej tej tsov rog ntawm no. Txoj kev sib tham yeej ntxhov quav niab los mus tsis muaj chaw sib haum, tab sis tseem yuav muaj kev txiav txim siab rau yav tom ntej hais tias seb tej nyiaj txiag ntawm no puas tsim nyog muab rau Pentagon coj mus ua tsov ua rog. Tsis tas li ntawd, Pete Hegseth tau qog qhia tuaj lawm hais tias txoj kev ua tsov ua rog nrog rau lub teb chaws Iran zaum no twb ua rau 17 tus tub rog Xahav Amelikas tau tag lub neej txoj sia, ua rau 500 tawm leej tub rog raug mob nyob rau kob tsov rog. Dhau qhov ntawd nom tswv qib siab kuj tau txhawj xeeb txog hais tias ua li cas thaum ntej yog ua tsov ua rog nrog rau lub teb chaws Iran ntawd tsis pub tsim ua foob pob nuclear, ua li cas tam sim no los txog rau thaum kawg tsuas yog ua tsov ua rog nrog rau lub teb chaws Iran txog rau Strait Hormuz. Yav dhau los Strait Hormuz ntawd yeej tseem qhib pub rau niam txiv laj mej pej xeem qab ntuj khwb rag tuaj mus thauj tej nkoj no dawb, ua li cas tam sim no ho tau ua tsov ua rog los mus kom qhib es ntiaj teb thiaj tau rag tej nkoj. Tej qhov ntawm no yog kev tshwj xeeb los ntawm nom tswv qib siab. Qhov xov xwm txuas ntxiv ntawm no tshaj tawm nyob rau hauv US Intelligence cov neeg tshwj xeeb nas xwb xais lav tau soj ntsuam hnub qub nyeeg saum ntuj los mus pom lub teb chaws Iran tab tom muab lawv cov uranium enriched, cov foob pob hmoov ua nuclear ntawd coj mus zais tseg nyob rau puag hauv qab av nyob rau pem ib lub toj roob siab muaj lub npe hu hais tias Peak Mountain. Lawv tau muab tej ntawm no coj mus zais tob kawg nkaus thaj tsam li 6000 feet tob nyob rau puag saum toj roob hauv pes lawm. Yog li ntawd, zaum tas los no lawv twb coj ib co mus zais rau toj roob siab Xahav Amelikas twb tua nyob rau hauv Midnight Hammer xyoo 2025 ntawd ua rau cov uranium enriched uas hmoov foob pob ua nuclear ntawm no tau npog thiab puas tsuaj puas ntsoog nyob rau hauv taib dis yeej tsis muaj leej twg muab tau. President Trump kuj tau hais tawm tuaj tias qhov yuav mus muab tau cov zaum tas los no, lawv muab tua nkag rau hauv qab av ntawd lawm ces tsuas muaj ob lub teb chaws ntshe thiaj yuav muaj peev xwm mus muab tau, xws li yog Xav Vas Amelikas nrog rau lub teb chaws Suav thiaj yuav muaj cov cuab yeej txoos tam mus khawb tau tej enriched uranium ntawm no tawm lawm xwb, ho lwm lub teb chaws yuav tsis muaj peev xwm qhib tau lawm. Cov tub muab xov xwm kuj tau nug President Trump hais tias ua li nej cov nav intelligence, nav xwb xais lav twb pom tau lawm hais tias lub teb chaws Iran coj lawv cov hmoov uas nuclear no mus zais rau tom roob hauv pes lawm, nej puas mus tua ntxiv? President Trump hais tias hnub puav tom ntej no yuav nqis tes. Peb pom tau hais tias lawv coj mus cia rau qhov twg, peb caum lawv txhua hnub txhua hmo, peb yuav tsis tso lawv tseg. Tab txawm lawv nkaum rau qhov twg lawm los peb yuav xa cov B-52 los puas cov stealth bomber es muaj lub mos txwv hu ua bunker nkag mus tob tob rau puag hauv qab av mam tawg coj mus rhuav tshem kom puas tsuaj puas ntsoog kom tas. Qhov xov xwm txuas ntxiv ntawm no, cov nav khauj tshaj tawm nyob rau tuam ceeb Islamabad lub teb chaws Pakistan tau qhia tuaj lawm hais tias lawv tau lees txais thiab paub hais tias tus nom tswv qib siab nyob rau lub teb chaws Iran tau ntoj ncig mus tham nrog rau lub teb chaws Pakistan cov neeg saib xyuas kev ruaj ntseg, sib tham ncauj lug kom muaj txoj kev sib haum xeeb. Yog li ntawd tom qab President Trump tau nrog cov media los puas yog xov xwm sib tham nyob rau saum nruab huab nruab cua, cov xov xwm kuj tau nug President Trump hais ntsis txog txoj kev lub teb chaws Iran cov tib neeg mus sib tham nrog rau Pakistan hais txog kev nres tsov nres rog ntawd, President Trump lawv puas paub txog. President Trump kuj tau teb hais tias US has no interest for meeting. Lub teb chaws Xav Vas Amelikas yeej tsis quav ntsej txog txoj kev yuav los mus sib tham kev haum xeeb nres tsov nres rog li lawm. Yog hais tias lub teb chaws Iran ntawd tseem xav sib tham txoj kev sib haum xeeb nres tsov nres rog, yuav tso cia rau Department of War mus nrog lawv sib tham lawm xwb. Department of War yog phab naj ua tsov ua rog, xws li yog Pete Hegseth lawv phab naj nyob rau tuam ceeb Pentagon mus nrog lub teb chaws Iran ntawd sib tham, qhia rau media paub hais tias hais txog txoj kev yuav los tua lub teb chaws ntawd, we not finish right now. Peb tsis tau tag tes dej tes num rau lub sij hawm tam sim no. President Trump hais ib qho mus ntxiv hais tias qhov tshwj xeeb tshaj plaws, tab txawm peb tso tseg txoj kev tua kiag Iran es peb cia li sau nra los tsev hnub no kiag los, kom ntiaj teb paub hais tias Iran yuav tsum siv lub sij hawm 25 xyoos los mus tsim dua tej cuab yeej txoos tam ua tsov ua rog lub teb lub chaw hauv seb puas yuav zoo li qub. Tab sis tej lus ntawd tsuas yog lus piv txwv xwb. We not leaving right now. Peb yeej tseem tsis tau tso tseg yuav ncaim mus lub teb chaws ntawd rau lub sij hawm tam sim no. Qhov peb yuav ua ces peb yuav tsum xaiv ib qho chaw tshiab tua zuj zus rau yav tom ntej. Yog thaum twg peb pom ib thaj chaw uas tsim nyog peb tua, peb yuav tsum tua kiag txij hnub no mus lawm xwb. Nyob rau hauv CENTCOM xws li yog Xav Vas Amelikas cov tub rog tau qog qhia tuaj lawm hais tias lawv tau tua lub teb chaws Iran 11 hnub 11 hmo, sib txuas zws los txog ntua rau hnub no yeej tseem tsis tau tso tseg. Lawv tua cov chaw uas storage rau cov drone, tua txhab cia drone mus rau lwm lwm yam thaj chaw tseem ceeb ntawd muaj kev puas ntsoog puas ntsoog loj kawg nkaus. Tshwj xeeb tshaj plaws lawv tua ib cheeb tsam ntawm Strait Hormuz ntawd, ua rau cov tub rog Iran kom tsuas muaj thim zuj zus, lawv thiaj li kav tau nyob rau sab Strait Hormuz. Qhov xov xwm txuas ntxiv ntawm no mus tshaj tawm tuaj hais tias nag hmo yog ib hnub tseem ceeb kawg, lub teb chaws Lebanon tus president tuaj ntsib President Trump nyob rau pem tuam ceeb Washington DC tsev dawb. Ob tug thawj nom ntawd tau los mus sib tuav tes sib tham tim ntsej tim muag, thiab muaj txoj kev sib pom zoo haum xeeb ntau tsav ntau yam. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws yog los mus pom zoo hais tias kom lub teb chaws Xav Vas Amelikas xa ib co tub rog tshwj xeeb nkag mus rau lub teb chaws Lebanon ntawd mus caum tua pab pawg Hezbollah kom tu noob nyob rau hauv lub teb lub chaw, thiab pom zoo hais tias muab lub teb chaws Israel cov tub rog rho tawm los mus vaj mus tsev, cia Xav Vas Amelikas cov tub rog nkag mus nyob kiag rau hauv mam li caum tua cov Hezbollah no, thiaj li yuav tsis muaj teeb meem kev sib cuam tshuam cov nyom los ntawm lub teb chaws Lebanon thiab lub teb chaws Israel. Dhau qhov ntawd President Trump thiab tus tuam thawj president ntawm lub teb chaws Lebanon no tau sib ntsib sib tham txog kev lag luam nrog rau lwm yam txoj kev sib haum xeeb. Tus president nyob rau lub teb chaws Lebanon ntawm no tau qhib qhov rooj caw President Trump kom yeej meem mus ua lag ua luam thiab yeej meem mus saib xyuas lub teb lub chaw. Lawv qhib rooj tos txais teb chaws Amelikas cov tib neeg txhua lub sij hawm. Yog li ntawd President Trump kuj tau hais tawm tuaj tias tom qab tau hnov tej ncauj lus no tag, muaj kev zoo siab heev, nws yuav ua kiag ib qho direct flight los puas yog hais tias ib lub dav hlau ya kiag mus kom tsaws kiag rau lub teb chaws Lebanon ntawd tuam ceeb Beirut. Qhov no yuav ua rau niam txiv laj mej pej xeem Amelikas mus ntoj ncig saib xyuas lub teb lub chaw ntawd txoj kev zoo nkauj nyob rau hauv, thiab tsis tas li ntawd leej twg xav mus ua lag ua luam los kom yooj yim rau ob lub teb lub chaw. Qhov no yog ib kauj ruam loj kawg nkaus uas ob lub teb chaws sib raug zoo los ntawm ob tug thawj coj. Qhov xov xwm ntawm no tshaj tawm nyob rau tuam ceeb Washington DC tau qhov qhia tuaj kiag tag kis no hais tias President Trump tau tso cai rau vaj ntxwv huab tais Saudi Arabia nrog rau lub teb lub chaw los mus tsim cov uranium enrich, cov foob pob ua nuclear ntawd pab cuam rau lub teb chaws Saudi Arabia. Txoj kev yuav los mus tsim tej foob pob ua nuclear ntawm no xav kom lub teb chaws Saudi Arabia ntawd yog ib lub teb chaws muaj foob pob nuclear nyob rau sab ntuj Middle East ntawd. Ob lub teb chaws yuav los muab kev koom tes cog lus 30 xyoo rau yav tom ntej. Xav Lav Amelikas yog tus mus nqis tes tsim tej hoo cav hoo ngas los mus tsim cov enrich uranium ntawm no pab cuam rau lub teb chaws Saudi Arabia txoj kev kawm thiab ua dej ua num nrog Xav Lav Amelikas ua ke. Lub teb chaws Saudi Arabia yog ib tug tswv cuab ntawm lub koom haum IAEA uas xws li yog yeej tsis muaj foob pob nuclear, tab sis tam sim no Xav Lav Amelikas tso cai rau lawv lub neej yav tom ntej lawv yuav dhau los mus ua ib lub teb chaws kom muaj foob pob nuclear. Tej ncauj lus ntawm no tsuas yog tso cai los ntawm tuam thawj President Trump xwb, tseem yuav muab tej ncauj lus no coj mus tso rau hauv nom tswv qib siab Congress coj los mus review saib seb puas tsim nyog lub teb chaws Saudi Arabia ntawd muaj foob pob nuclear. Tab sis raws li ntawv xov xwm tau sau tuaj lawm hais tias Saudi Arabia yog ib lub teb chaws uas peaceful, tsis muaj kev yeeb ncuab nrog leej twg, thiab lawv yeej lees paub cov cai muaj foob pob nuclear rau hauv qab ntuj khwb no. Yog li ntawd tseem yuav monitor los puas yog soj ntsuam xyuas mus ntxiv tom ntej no seb Saudi Arabia puas tsim tau foob pob nuclear tau kev tso cai los ntawm Xav Lav Amelikas President Trump lawm. Wow, qhov no kuj yog ib qho uas nej mloog lawm nej xav li cas qhov no? Amelikas ho tso cai Saudi Arabia tsis tso cai Iran no ces qhov no tej zaum ntshe lawv txhob txwm ua twm Iran xwb los kuj tsis paub, tab sis mas yog yuav muab hais ces tsis tshua fair lawm thiab. Qhov xov xwm txuas ntxiv ntawm no mus tshaj tawm nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine qhov qhia tuaj lawm hais tias nyob rau ob peb hnub tas los no muaj kev kub ntxhov ntau tsav ntau yam nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine. Qhov ib yog lub teb chaws Russia ntawd tau tua hnyav kawg nkaus nyob rau lub teb lub chaw. Qhov ob tuaj mus niam txiv laj mej pej xeem tau los mus tawm tsam hais txog tus nais phoo muaj lub npe hu hais tias General Alexander Syrskyi. Pej xeem tau tsis nyiam nws thiab qhov qhia cem thuam hais tias tus thaj nais phoo ntawm no tus cwj pwm kev coj zoo tam ntua li Soviet style los puas yog tus yam ntxwv yog kiag li Soviet cwj pwm. Yog li ntawd pej xeem tsis nyiam, lawv tau tuaj mus pab thuab loj nyob rau tuam ceeb Kyiv. Tau qhov qhia tuaj hnub no lawm hais tias lawv muab tus thaj nais phoo ntawm no ncaws tawm lawm. Lawv tau mus xaiv tua ib tug thaj nais phoo hluas muaj lub npe hu hais tias Mykhailo Drapatyi, yog ib tug nais phoo hluas kawg nkaus coj los mus pauv rau tus nais phoo qub ntawm no, vim tus no yog ib tug hluas thiab nws muaj pab xuab pab kas experience sib ntaus sib tua nyob rau kob tsov rog sib tua nrog lub teb chaws Russia xyoo 2014 ntawd. Nws yog ib tug cwj pwm tshiab, tib neeg tshiab tib neeg hluas, nyuam qhuav muaj 41 xyoo xwb, ces nws kuj yog ib tug uas coj yuav los mus haum rau lub teb lub chaw. Zelensky thiaj li tau muab tus ntawm no los mus hloov tus qub vim rau qhov pej xeem tsis nyiam. Tus thaj nais phoo tshiab Drapatyi ntawm no tau hais tawm tuaj tias, I grow up with it. Kuv ces txawm loj hlob los ntawm txoj kev sib ntaus sib tua ntag. I will work responsibly with focus and respect for the people defend our state today. Kuv yuav ua tes dej tes num no nrog rau kuv lub paj hlwb xa kom tog tog, thiab kuv yuav saib kom tau tag nrho cov tib neeg los mus tiv thaiv peb lub teb chaws rau hnub no. Tej ncauj lus no yog hais los ntawm tus thaj nais phoo tshiab. Qhov xov xwm kawg ntawm no tshaj tawm tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no hais tias, hais txog cov tib neeg Suav txwv tsis pub yuav cov teb ua noj ua haus nyob rau lub teb chaws Xav Lav Amelikas no, vim rau qhov lawv twb mus kawm tau hais tias lub teb chaws Suav ntawd tau rho nyiaj tuaj mus nplawm yuav cov teb, cov liaj ua noj ua haus nyob rau sab ntuj Africa ntawd. Lawv tau tuaj mus ntxias txhua tsav txhua yam hais tias yog nej muag nej tej liaj tej teb rau peb, peb yuav tuaj mus xab xam pha tha nas nej lub teb lub chaw. Tab sis tam sim no kiag xa ha lav Amelikas pom tau lawm hais tias thaum cov qoob siav nyob rau cov teb chaws Africa ntawd Suav muab sau tag nrho xa mus rau teb chaws Suav, ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau sab ntuj Africa ntawd tuag tshaib ntuas nyob rau lub caij tam sim no yeej tsis muaj qoob noj thiab tsis tas li ntawd tsis muaj liaj teb ua noj ua haus. Xa ha lav Amelikas thiaj pom tau tes teeb meem ntawm no, lawv txwv tsis pub cov neeg Suav yuav tej liaj tej teb ua noj ua haus nyob rau peb sab ntuj Amelikas ntawm no. Yog li cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv ntsib peb muaj li no xwb, kaj ntug tag kis mus pom dab tsi tshiab mam hais rau peb mloog dua. Kuv yog Npuag Txoos Xyooj hais lus tawm ntawm Extreme News Store, peb mam sib ntsib dua.